lagi bisa ditangguh sunai Iyo tolongkan subscribe, iyo like lah deh tambahnya. lonceng bana tolong ditekan nyawa pulo Bayona jangan ketinggalan saka sadu video nanko. iyo apa malam gini labanya video tukang curito Banyak tukang silawar memang iyo lain ribu. dan labang itulah Zulfitrika YouTube channel. Nabi Allah Nabi Ya Allah Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabat tolan saudara assalamualaikum ashabu firman handala baca di dalam Al-Quran nado basu innallazina kadzabu sehingga akhirnya dua pasifan sangat celaku pertama takabu kedua panduto wajah sombong biasa rupo Jatalo dipakai simpan lu segala ibadah perlu nyampo perlu ditolak tidak diterima tak puja sombong aja kalau dipakai segala ibadah perlu tak sampai perlu ditolak jatuh kangarai menampu sarugo nasangi suli anta kau babadia hujan kalangi anta ko tarapu batu delawi anta ko adon tota sapi dalam yudoba ngajarum pinjai satangannya puno kari jobai mengatokan awana Ramadan niki tetapi magrega di balik bukit nani dakata nani jogawi kota nyula kadang bongga dilawi
mangatokan awara kairatu koy manaruakan mela bimpi ame gapera laba sumpi sampai rani jadi tukarumpi Indo menjejang sabi jarajit bingkal kadang daripada parion lah begitu ya leja la ditiru kemudian
lana kanna do lana sabab do lana ya amal lana ajmula lana do sabab ya do lana kanna lana ilallah kami tu mola dari dola nadi manola dari langanyo lena kami lainyo japula di manola nadi tinggalnya kami lainyo bilai lana di mano ko senjanganyo lena kami lada do kuala gadi manola kuranganyo lena kami lada nyo sisi balana di mano ko arumpanganyo lena kami lada nyo bilai lada di mano lada senjanganyo le mangaji lada jojo sabara di lana dia so kala no pengadi lada nalle jangan gitu lada leban jangan sakali lada agama inilah pengajian dari kami lamadon nene naga sembilan narang abadi panamu Tunjuk hati mana dari mana datang dengan tuan lalu nada ane joloya dari mati mana dari sudah jana sungguh apa itu lade wahai ladanti lade itu olehmu dan tinggi sekali sarinya orang lade akan Anjola alemu akan mengetahui wahai sahabat dan saudara untuk anotolan antara batanyo lena akan diberi suatu contoh iyo detolan balai dolan iyo itu lagi musalaga iyo kana angin mereka menolak palinyo kelayan talarang iyo kakiri mereka kana iyo nyokito kelayan talarang iyo kamalaka mereka Zulfitrika Lada
lada iyo nyotu dari padol nyotana denai bantu lada iyo kumbani dai ka padol lada iyo nyotana lecuri nalla sampai mulai ka panalla sudah Nadi itu pola dayo nyotama dalai dawe lada iyo tatunga dalai dalang lapata dalai sore lada iyo lanyoy dalai guru dayo labinda dalai tambe nana batanyo dalai kami nana walau satu lada nyurung lada satu lada kulima kami dayo nanti nilai yo hati lada iyo nanti lada kami lada iyo nyopulo nanti daga iyo nyotara kai alam lada iyo nyosuto menjadi iyo nyopana iyo lada iyo nyosajo lada alem lada iyo ditambah lada alem lada guru ikan illa kolai nata alam lada iyo narako lada iyo nyobiru mai batu iyo bahari lada iyo basana di arab lada iyo nyotursi lada iyo nyobabun mai batu labasono tetapi lada iyo di dunia lada iyo wasala sodala iyo nyotato di soalan panadia alade jalila derasonyo sadian iyo malada hulu dari dekaminal labadu ladari negara desambilan orang debarinal lebanamu sabakainan iyo la desam wangan juri todun sana sabanta jago yaitu neguru negiru kita simpati minara barinamu sabana banala de nyopadi sabana banala de nyojenggo sabana de nyola de nyonyari di dangala jotalingo ai bona niyo di pihak kami antara niyo la kaba amano adana antara de ko sampai antara niyo la de ko tidur ai maalum niyo la de tu kami anana niyo mudo ai anana niyo la mudo mata niyo lado di bilana niyo la de nyo murabanu tahunan la jagung di bilana niyo la de nyo darabanu satampu la de pinanyo nyampunan niyo la de curi to di jubunan niyo la de nyoju adana lagi nila bagi kula manu de
jalina niyola de nyohani ala bare mande malam juwo ayalana niyonde lare malam dari padula de nyosanjo marina niyola le bahibur imungo iyola le basamo karanuna niyola de hiburan panjagoy jagola de kan matu adele matola de mangantu asupayo iyone le na jago Pako iyona lata buka iyona galo ije mato Ay tadina niyo sire kana kamila bagai macam nan irama ado irama la de terbaru ado irama lamo lamo Kana do irama nan koca koca walau irama nan maibu ibu etantune diola de kami Ayakan maju pula de nyua pulo la di jomo la de jomana la di mungko la de basamo Karan nuna na hiburan la de sarajina na bahilo la de jola jola nyominang Nana hundu la paratamu la de piti jomanya la de bangko jojaga lura do puti mata to la do sarupo alang palaba Jadi anak dia kami langsung nyota pikir Nyuki jojo rajuko juga duanyo mandake Ikung bojo langsung abadi pe Saki miso ditang gosone Maratola banan josaranyo lare Madu hati ala lataba Maratona ba narjo saranganyo Ada ulang barang yalla Labanya alaba ka abang madu kota na tosan ala goreng hilang abajo amananggong malu Mananggong malu lepi tino banya lade bantu anyo daga lora do buti baka to awa ratu sarupo alang palaba Jadi anak gadi kami langsung nyota dikit Yoki jo nyarayu nyesong punya gaduhanyo amandake Ikung bojo es kudo bagile Saking miso ditang gosore asal ada perak madunya lalai Madu abi ala lataba Maratona ba narjo sarangyo ulang barang yalla labanya laba lataba madu kota natasanu la goreng hilang abajo ama gendong cucu mandapet malu Nani tulai bunyi nyona dari kami nana badu nada jolle jolle nada minang agale nada model lamu Jiran pangalan mua panjang namu jello jello Lelo ni kandakan lade kabadu rekan kita Lakakan dia rajo kami la samo tu kang la na curi to Nana tolong lade la sambung lesa sudah nyua iko papo lagi tukang video ala bibo nana di siku Jadi itu memang dada pir itu bana hai namunyo lesa da dodo di mungko ma angge angge video Lemang kowe lenyo kon
konten kau untuk YouTube beliau nanko. Di channel no bana le kalle dolar channel no. Dole channel nyo dang kami panyatu. Solika itu no bana dan bahasu. Iyo tolongkan subscribe, iyo like lah de tambah nyo. Dale lonceng no bana tolong ditakan no pulo. Supaya jangan ketinggalan saka satu video nanko. Iyo pada malam kini lah banyak video tukang curi to. Banyak tukang silawar memang iyo lain tibo. Dan kini lah bagi tulah. Dari kami lada sakian lada nyosa jo. Iyo tolong dan lah sambung lesa sudah nyo iko. Ode jangan lah mela tolak. Orang pembaso lapa barunya. Sekian saja. Sambil bercanda iran madu. Ini sudah lanyaku. Lagi go namonyo pantun torikai pantun agamo. Karena di kami badu. Dimakan mana lah sekarang aku. Banyaknya hari antara hari. Dasar mulia hari kemarin. Antara nabi tidak semulia Nabi Muhammad. Hanyalah nabi antara nabi tidak semulia Nabi Muhammad. Banyaknya bulan antara bulan. Semulia bulan puasa. Banyaklah Tuhan antara Tuhan. Tidak semulia Tuhan yang esa. Banyaklah Tuhan antara Tuhan. Tidak semulia Tuhan yang esa. Anyui lalu mui rantai barantai. Sakunya di batu dua. Macam berbagai keputusan Allah jua. Untuk alimmu macam berbagai keputusan Allah jua. Zulfikar YouTube Channel. Dipakai kedua-duanya. Oh karena oleh pasang lanian tarang jalan juga saruku. Oh karena pasang lanian tarang jalan masuk saruku. Bala karam dia muda. Sabalanyo kanda hulu. Masuk saruku. Kasih lawan paling dahulu. Jalan masuk saruku. Kasih lawan nomor satu. Akan jumpa malam menar mandi lagu cinta paminan kadu. Alang pita kado patiti lada kana dola de mangato. Dola de mangato la de samanjana bulunya. Lada sekarang nana bapa kai lada jojo. Iyo iko gara-gara dari kami nana
nanti mungkola de pasamo Deula kake makake lata kake si pacan kacu Deula HP Lata HP calon mintuo